Ugan vras goude, et au chanché d'un tomik en doare d'enem viska, bezeuz ar memej pechiou evit enem viska, ar pez an deus kal chanchet ar c'hwef dreistol, hag a zo deuet da vez un tomik bianor, kollet eo bet va ar c'hwef, evit ar pez a zo diouz ar bavolet, ar pez hag a oa kuzad an adrek. Hag bremañ e pers a zo kentor kuzad a lassou hag neud a lassou. Neuze evez laket anean da zon var gore ar c'hwef evit kuzad a lassou. En eskelioù hag a zo ie kal strissor a kal beror, avez laket var gore der memestu eget an iaraok, met evel mazin beror a strissor, evez laket evez kredet, evez laket anei da vont kentor var annuel, met an dra a zo just ar fet bez a strissor a beror. Evident tavancher, nez eus ket c'hoaz a broderez, ar pez a zo diouz ar c'hiz, a zo tout traoù hag a vez laket var gore hag a zo graet gant perl de jet hag a zo ar pez a zo diouz ar c'hiz, hag a zo traoù hag a ve prenet unan hag unan, hag a vez peget pe gruyet var ar patelet. Peurest an tavancher a zo c'hoaz danvechou brao, alors bezeus danvechou nevez o eriout, a eo ar pez a ve anvet de la moire, hag a zo seiz, hag a zo laket da dremen etre daou egalek evez gret kalandraj diouz an rae, hag a zo lakad an danvez da dremen etre daou roulo hag a zo tomet tom kenan, hag a za da seri ekraze an danvez, hag an drare eo a ra ar pez a vez gwelet var an danvez